Bismillahir Rohmanir Rohim. Istori fúnoiya bái bondú ól, maa bóinain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja onorár hédmotor mazé historir hotár part nombor 13 loiyóre házir óiyi añí Rocid Ahamodi. Aijja hotá solibó de Arkanor mazé hókumot sára ói gilgói de thaim yían, ar hé thaimot musolmanor uore kotole am óiye de hotá hín solibó. Yar agottú yó 42-or kotole amor hotá soli aiyér. Aijja yó hínor hotá solibó. 1942-or Julai macor mazé Japani fous ókkole gulabari gorónor zoriya Briticor fous ókkol Arkanottún neeli gilgói. Zettót Arkanottún neeli giyói, Arkan hókumot sára ói giyói, kanun sára ói giyói. Tóile hé thaimot Arkan hoódde yían Bormar Sefa Azadi hoi hodún fous banail, hínor hátor mazé ói gilgói. E Bormi Sefa Azadi fous íba Busidong foijjonto foóñsilai, ziíne Mog ókkolor hátor mazé hátiyar diyóre Arkanor mazé musolmanore kotol am goijjíl. Ziínor hátottún musolmanor morotfuain, maiyafuain, gura, baiccá ókkol, burá manúic, leng, atur honíkka basi nofaré. Musolmanor bostí ke bostí woiran gorí felail, cóor ke cóor zolai diyóre sái gorí felail. Aró Mog koumor age óite arzú accíl de, e Arkan ziyán oildán oinno oinno neemot loiyóre furaiya Arkan yíanottún musolman ókkol neelai di felon, e Arkanor elaka bekkúlla tarár banon, yían arzú accíl. Óite óite e dour ibá kanun sára óiye de dour ibár mazé aiyóre tará mouka faiyé, 1 lakottún aró bicí musolman cóhid gorí felail. 5 lak foijjonto manúic gór sára gorí felail. Dusára alomi jong, dui lomboror bollarai zibá Japan edde Briticor dormiyanor mazé óil, ei alomi jong híbar dormiyanor mazé, híbar thaimor mazé Ingraz ókkole ei Bormar Arkanor hókumotor rosí Buddhist koumor hátor mazé diyóre Nabdoriyar fossím saide gilgói. Buddhist ziínor honnínor hátot diyé, ziíne bicí age óite musolmanor hún loiyóre tirác buzaibólla arzú gorí accíl. Endilla kotole am goijjíl de e Mog ókkole Borma Sefa Azadiye ziínore hoilé boyan goillé hoilla meçá de. Ze tará Arkanor zobinore musolmanor hún loiyóre rongai felail. Cóta cóti bostí ókkol lutmar goijjíl, házar házar maiyafuaindóre rari banai felail, házar házar fuaindóre yotim banai felail. Baz baz zaga ókkolor mazé aij foijjonto hé musolmanor hé thaimor cóhid ói gilgói de musolmanor háñddi ókkolor thal dehá za. E hotá iín leikké de Sorzamine Arkan ki Tehrike Azadir 139 sófa, 140 sófa, 141 sófar mazé leikké. Ar Ruáingga Zatira Itihane ibár 109 sófat. Ar uggúa kitab Urdu Daira Maarife Islamiya, ibár 4 lombor juz, 451 sófa, 452 sófar mazé leikké. Hunine Sorguzisht, ibár 12 sófar mazé hotá iín tofsil uore leikké. Aró lekédde Mog edde Bormar e zobordos kotole am ibár zoriya házaró Arkani musolman ókkol, Ruáingga musolmanor afokor zibá bicí muckil dhála accíl híba farai aite bekkún cóhid gorí felail. E somor mazé bicí bicí manúic ókkol Nabdoriyar fossíme assór luwa foijjíl, híjrot gorí dháke foijjíl. Endilla Boricál, Dinajpur, Rongpur, Chatgam, Koksbazar, iínor elaka ókkolor mazé zaiyóre assór loil. E hotá iín leikké de hoçé Sorzamine Arkan ki Tehrike Azadir 141 sófa, The Muslim Communities of South East Asia, ibár 84 sófar mazé hotá iín tofsil uore leikké. Aró uggúa murubbi maincóttun fúna giyé de, e 42-or kotole am ibár mazé ze Ruáingga musolman ókkol híjrot gorí Rongpur wagairar mazé assór loilgói, ítarare Britic hókumote hoil de tuáñra eçé tái zogói, Fuk Arkanor mazé ze jaidad ókkol, zobin ókkol félai aiccó, hédin hédin eçé yó tuáñrare diya zaibó, eçé tái zogói. Kintu Ruáingga murubbi ókkole zuab dil de, añára eçé notákiyum, añára cánti óile Arkanot zaiyum boi, Arkan añárattún bicí adoijja, en hoiyóre zuab dil. Yar baade Bortanobi hókumote e Bormar Sefa Azadi fous iín loiyóre muahada goríyore e muhajirin ókkolore ekkán ekkán decóitta lal kard di diyóre wafes logil. Ítarare Fattór Kildar ekal elakat, Kiyoktor elakat, Mamberer elakar mazé nizaiyóre foóñsai diya gil. E muhajirin ókkol Rohingya musolman hín nizor nizor agor bostir mazé táibolla erada goijjíl, kintu córir Mog ókkole abaró hamla goríbolla zuza gorébar nizor nizor zagat zai no fare, ónor elakar mazé táa foijjíl. Kintu yó toónor óiye de híntu yó aiyóre 1984 Ingirazir mazé Novembor macór mazé e bosti ókkol híntu kessú bosti tulí diyóre Mongdur elakat Musolman bosti ókkolor mazé borat gorí diyé. Aró lekédde mochúr Arkani siyasotdan zibá uzire sehat accíl, aramiyotor uzir accíl janab Sultan Mahamud, ibáye akbari nomainda ókkolóre boyan dedde cómor mazé 42-or kotole amor babote hoóilde Arkanor mazé 370 gán Musolman farol mukammol woiran gorí felaiyé Moge, en hoi boyan dil. Hotá yián lekíte Sorzomin Arkan ki Tehrike Azadir 141 sofa, Zati Raye Tihanesh ibár 157 sofar mazé asé. Yián tu uggúa Yoktor elakar murubbi dóranor uggúa kabele zikir alemor ekkán hotá leha zar, zibár nam noibolla, nam noloibolla wada di, wada goijjé. Endilla uggúa Maulana sábe 42-or kotole amor mutallek kessú wakiya boyan gorér, zinore kitabot leha giyé. Añí formadde, añí añár murubbi ókkolottu fúnni de, 42-or mazé Moge zibá Musolmanore kotole am goijjé, éçe añárar Kiyoktor bosti ziyánore Foida Fara hoó, e Foida Farar mazé Mog ókkole hámla nogoríbo buli hoiyóre Mog ólor mujlisor mazé fas óil. Kiyólla Foida hoódde yián bicí furana fara. Foida Farar murubbi ókkol iín loiyóre Mogor murubbi ókkol loi bicí taallukat foriso asé. Hétebare tará yiánor mazé hámla nogoríbo hoi tarár mujlisor mazé fas goijjíl. Kintu Mog hoódde iín beiman koum, iman sára koum, aró wada báñge de koum. Fúañti fúañti arekkán wakiya ki óiye, ekdin asóror baade Foida Farar mazé ekkán dawot, melar dawot óiye, farar becbák manúic melar mazé hána hár. E thaimor mazé Mogor uggúa juwan zibár nam Basa hoitó, íba ar uggúa fúañti fúañijja loiyóre Aikkafottún Kiyoktor éçe aizargói Foida Farar dhahottún. Musolman ókkole taráre deikké, aró Musolman ókkolottún zana asé de, e Basa hoódde híte Kiyoktor elakar Musolman ókkolore fúrai felaibólla Aikkafottún hátiyar ainto giyé, héen hoi fúna giyé, zana giyé. Musolman ókkole taráre dekí dunízonore dóri, añçiyóre doriyat bái diyé. Aró muamala zettót yián óiye, Mog ókkol bicí dhoóñr dhaái loiyóre Foida Farar mazé hámla goijjé. Foida Farar mazé uggúa Boli Kalung hoiyóre bicí baádur manúic accíl, zibáye duwá hátiyar dui átot loiyóre salai faittó, bicí himmot ola manúic accíl. Ar Foida Farar doóin dhahottú uggúa Ruksana hoiyóre foóir accíl, foóiror faror mazé uggúa am gas accíl. Óile mousum ki accíl? Hórainna mousum accíl, foóiror mazé faní no accíl. Moge zettót hámla goijjé, Foida Farar Musolman ól mojbur óiyore hé foóiror mazé sára loó foijjé bekkún. Tóile Boli Kalun zibá asé, híba uggúa hátiyar loi, am gasór uore uçíyore guli fáyar gorí goríyore Mogore rukí rakkíl. Duwá Boli Kalunor fúañijja accíl, hé fúañijja dunízone guli tuwai tuwai diyé. Boli Kalune hátiyar guli dase fáyar gorát accíl. E Boli Kalun uggúa maincé ettór Mogor dhaái loi mukabela gorí gorí dui tin din foijjonto taráre tíyar rakí dil. Ahér nosíb hóraf, Boli Kalunottú guli fúrai giyé goi. Fúañijja dunízone guli tuwaito giyé, acanok ducmon ókkolor guli aiyóre Boli Kalunor fisóttun laiggé goi. Boli Kalun yór mazé cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baadottún Boli Kalun cóhid óiye de yián Mog ókkole ót faiyóre kúbare Mog bekkún aiyóre foóiror mazé hámla goijjíl. Goríyore e Foida Farar manúic foóiror ziín assóro loil, manúic bekkún cóhid gorí felaiyé. Za kessú Allaye háyat diyé, Allaye himmot diyé, ínti dái zai giyé faijjé. Dái zai giyé de, dái giyé de héçe uggúa Jalaluddin hoiyóre uggúa manúic accíl. E Jalaluddine nizor bóin Robidare loiyóre aró cótottún aró bicí manúic loi, duiyán somman loi, sommanor mazé súar ói, Kuladain doijjattún Aikkaf zaibólla ruwan óiye. Zaite zaite Funa Jungoror dur giyé, Funa Jungor mazé ekkán Yuturup hál hoiyóre Kuladainor doriyattún hál goillé, héddur foóñicce goi. Yíanor Mog ókkole dekíyore manúic iín bekkúnore kulor uore tulí, foóñsu haçe fán haçi felaiyé, cóhid gorí felaiyé. E haçer decór mazé hínti duwá manúic dáiyore zool goillíl goi, haçiyore Mog bekkún giyé goi zar zar farat górotte. Ede Jalaluddin zibá asé híbar fisóttun hañdár lamattún dor kub háiye, kintu Allaye janor sáñte raikké. Ei Jalaluddin haça hái kub loi udda uçí bekkúlla berai saádde eçe nizor bóin Robida zinda asé, yíañlottún uggúa kub háiye, ze kufor zoriya añtigíla neeli zaitó saár. Jalaluddin aiyóre cokkor lagadde dekí, zoonor mazé dái giyói goidde manúic duní zone neeli aiccé. Hé duní zon Jalaluddin tiní zone e zoñlottún firala fata hoiyóre hodún fata asé híin loi baçi mollóm banai nizor bóinor kufor mazé diyóre hoor loi berái bañdí di, sairó zon abbar sammanor mazé suwar óiyore aikká zaigói faijjé salamotor sáñte. Yar baade zettót British hókumot ai foóñicce gái, e dái giyói goidde manúic abbar zar zar faramma dete zaigói faijjé. Yián óilde Molna sáfor zubani wakeya, 42-or Mogor, Mog ókkolor kotole amor wakeya. Ziyán haça háil de hé, haçar mazé accíl de, daár mazé accíl de, murubbi ókkolottu fúinni, héndilla wakeya. Iín fottí bái endúttun yad rakón sá, gairotor sáñte fúnon sá, hefazot gorón sá. Yar baade areggúa murubbiye hoódde, 42-or hé thaimor mazé zettót Tambi sáf Aikkafottún dáiyore Busidong agiyé goi, hoiddin baade Aikkafor joc sáf zibá accíl Mog, íba jaáñsor mazé hátiyar tolowar furai loi Mongdu Busidongor musólman ókkolore kotol am goríbolla bóli ainné Busidongor jeçír mazé ai foóñicce gái. Tambi sáfe deikké taré sinné, Tambi sáfottún uggúa pistol accíl, bonduk accíl, íba loiyóre taré mariyé halak gorí félaiye jeçír mazé. E Tambi sáf zibáre ADS Markin Tambi sáf hoitó, íbaye Busidongor Gudamfara Mongdur Ali Thainjor mazé tákiyóre jahad fi sabilillar, Allar rastar mazé jahad gorón, e jahador zimma ada goijjé. Aslaha ókkol, hátiyar ókkol, endilla guli joma goijjé, aró uggúa juwan faáthi loiyóre uggúa faáthi banaiyé jahad goríbolla. Ze faáthi loiyóre Bormi Sefa Azadir de Takkin faáthi ziín zulum hár iín loiyóre mukabela goijjíl. E thaimor mazé Japani fóus accíl de hítaraiyó Bormi Sefa Azadir Takkin gairot faáthir sáñt diíl. Kintu musólman juwan faáthi ókkole zobordos mukabela goríyore e Arkanor uttoror fosímor elaka Mongdu Busidong hás gorí elaka yíanottún musólmanor ducmon ólore duñrail. Hás gorí ze tarár guccí berador Ruángor elakar mazé haça háiye, ze tarár mal doulot Mog ókkole Ruáng elakar mazé lutmar gorí félaiyé, ítara bodola lonor dilor mazé oin borgí borgí accíl, ítara bicí hás goijjé. Aró oinde aiccé de murubbi ókkol, mesalor torore Ismail, Dawud Cáh, Tambi sáb, endilla Moulana Abdul Gaffar Depthi accíl de híba, endilla Abdul Jabbar Sindi Farangi Dubaci, Abdul Mojid Fundu Farangor, endilla General Mir Ahmod, Abdullah Dubaci, Abdus Salam Wacela Farar, Ashrafuzzaman Choudhury Ali Congor, Abul Basir Choudhury Tommain Congor, wagera wagera héndilla murubbi ókkole bodola loibolla entezam, bála entezam goijjíl. E hóbis Mog ókkolore Mongdu ar Busidongor elakattún bilkúl cáçail. Hotá iín likké de Sorzomin Arkan ki Tehrike Azadir 141 sófa, 142, 143 sófa. Endilla Korballaiye Arkanor 47 sófa, 48 sófar mazé hotá iín tofsil uore asé. Yar baade likké de dusra alimi jongor dour, dusra bollarair douror mazé e Borma dec hoddé yián Japanor hátor mazé gilgói, Bormar siyasi, somaji, sekafoti iín komzur ói gilgói Borma koum ókkolor. Hé thaimor mazé Borma Sefa Azadir kiyadotor mazé Mistor Buri Ong hoiyóre uggúa manúic íbaye decóre salaiyé. Íte azadir nam di zobordos lutmar goijjé musolman ókkolore. Musolmanor jan, mal, izzot, aburú, ín bekkún dóngco gorí félaiyé, din dormo kessú hefazot tái no fare. Yahá tok ke beci beci Hindustanor musolman ókkolottún Bormattún neeli zagói foijjé. Aró beci ocántir wakiya ki buli hoilé, e Hindustanor musolman ókkol dáiza biccor mazé beci issá musolman rastar mazé cóhid gorí félail. Zeçé kom az kom 50,000 foijjonto Hindustani musolman cóhid ói gilgói. Hotá iín likké de Sorzomin Arkan ki Tehrike Azadir 131, 137 sófat. Ethnic Group in Burma by, íbar endilla uggúa kitab íbar 55 sófar mazé hotá iín asé. Aijja añí history part nombor 13-r eddúror mazé bos goittám sair. Arkan ar Rohingyar history ólore onora cúndor gorí fúni hefazot goríba. Arkan ar Rohingyare no búliba. Zeddúr faro eddúr history hotá iín oinno bái foijjonto foóñsaibolla cesta goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.